Саламатсыздарбы. Менин аты жөнүм Зулупкарова Элина. Мен азыркы учурда мектеп номер 42 мектеп Керметов мектеп гимназиясынын окуучусумун. Мектептен тышкары мен англис чет тил курсуна барам. Курстан тышкары мен YouTube каналына тартылам. Ал YouTube канал кичинекей бөбөктөргө арналат. Мектептен тышкары мен бийримине барам. Бийримине биринчи класстан баштап барам. Мен өзү кичинекей мен эле мындай жабык адам болчумун. Бийримине ошо бийрим менен адамдарга, адамдардын алдында выступать этип, ошентип өзүмө ачкам. Элина Керметов мектебине биринчи класска келет 2014 жылы. Биринчи класска келгенде сентябрдын 5-чи числосунда Элинанын чоң эжеси бизге танцага алып келет. Биякта кружок бар экен, бий ирими кружогу, менин сестренкам бар, алыңыз депчи. Ошондо келет Элина кичинекей томпок кыз болот. Анан эрке кыз болот. Ал үй бөлөсүнө 5 бала экен да, 5 баланын 5-чиси экен. Өтө эрке, атасынын эрке кыз экен. Эркелиги көп болгон, кичине кыйналып калса, качып кетчү эле. Кетип калат эле, келбей коет эле. Эжеси, эжелери сүйдүрөп келет эле да. Мен чалат элем да, келгиле депчи. Вот, но келгенден баштап мындай Элинан ар жактан өтө мындай кыз характерим, анан тырышкак кыз болчу да, мээнетчил. Айткан нерсени аткарат эле. Башка кыздарга караганда анан батырак жасайт эле. Ошонусу мага жагып калат, анан Элинанын мындай кандай десем күлкүсү. Күлкүсүм көңүлүмө, жүрөгүмө түшүп калганда, анан улупчу ребенок. Ар дайым күлүп жүрөт эле мында. Ыйлап атканда дагы күлөт эле да. Урушам го, катуу урушам, урушканда. Анан күлүп ыйлайт эле. Жакшы сапаттардан бири эч качан сөз ташып барбайт эле, мени эжеке урушту, антты мынтты дебейт эле. Ошо жерде калат эле. Анан кетип кийинки урокко эки эсе көбүрөөк аракет кылып келет эле. Үч айдын ичинде лидердик несин, сапатын көргөзөт. Биз ар үч ай сайын концерт коебуз. Концертте бийдин алдыңкы катарына туруп алып кыздарды башкара баштайт. Өтө кечиримдүү, мээрибан, анан кыздарга боркер, мына кыла албаган кыздар барго үйрөтүлөт эле. Бийримине мен биринчи классыма келип баштагам. Буга себепкер мен эжем болгон. Мен кичинекейимде помпок кыз элем да, анан мындай көп камыр жебе, көп мындай кылба, кичине формага келип ал деп бийг алып келишкен да. Анан биринчи келгенде бул жер мага жаккан эмес өзүчө. Анан эжем келип, эжеме карап отуруп, эже келбейм бул жака дегем. Анан Рансманына келип, бийге кызыгасыңбы? Анан Урансманына кыздарга үйрөтүп баштаган да, мындан дагы, андай кыл деп, анан где-то бир сааттай, эки сааттай отуруп көргөм бир күнчү, анан тип кеттим келатат деген эжеме. Анан эжем болсо, бирок отурганда анан
айтқан, еже қал өрсен бей деп, ежем айтқан, саға жақпады ғой, неге қаласын деп, жанын, мен білбейм, жағып қалды қайра деген, анын, шо, бірінші классыман келіп баштаған бейге. Өзі бейді бар жоқ стилдер бар да, испанский, восточный, индийский, өте көп, гимнастика, спортивно-гимнастический бар. Бұл ошо көп, өте көп стилдер білегім. Мұғалімдік сапатыны чем? Қыздармен общий язык тауып, оларға үйретіп, сілер ертірақ келгелі, анан школазын арты жағы барды двор. Оша жерді қыздар жинау алып, үйрететілі. Кім үйретті десем, дин, әлін үйретті дейтілі, да? Ошон тұр қыздарды үйретіп, қыздарды тартып, анын қыздарды ұрыш қойсын, қапы ол бұл, сені әрекет қылсын деп ұрыш қойды. Өз әдеке жаман емес, көп қыздар тарын кет қалатқа, Элина жинап келетті еді. Элина 9-шы класта уже сауақ бере баштады. Арасына бір екі осы елі мұғалім болып қалады. Элина ұшындай балдардан болып шықты. Біздің баяғы ішеніштерімізді, үміттерімізді ақтады. 2023 жылы Қазақстандан 4-1 месті еліп, мастер спорта деген намға елі болды. Әмі азыр официальны көлігі бар, официальны балдарға сауақ береді. Анан біздің бүтіручіз, ұшында бүтіручіз бардына сұймықтан ауыз. Қырғыстандың алдыға желегіні көттөріп шыға тұрған қыздардан болу өтті кешенем. Мен бей бойынша сыйлықтарға 4-ші классында болып баштағам. 4-ші класста Бішкекке барғамыз бірінші, анан Бішкектен кейін 2019 5-ші класста Ташкент шарына барғамыз. Ташкент шарында трехкратная чемпионка болып 3 биіні билеп шыққам. Ташкенттен кейін 2023 апрель айында Қазақстанға барып 4-кратная чемпионка болғам. Анан апрельдің финальный туру Бішкекте өткен. Бішкекте дағы ал жақта 4-кратная чемпионка болып медаль алғам. Анан мастер спорта деген еге е болғам. Биге барып баштағанда мен активді жашуыны баштағам. Стоп, заново. Там была четкий Вергин. Перепутанные взгляды наши. Ничего я не хочу менять. И... Около тебя мир зеленее. Около тебя солнце теплее. Около тебя я понимаю, что счастье. Алло, мен қызым Зулпухарова Элина. Шо... Бірінші класстан баштап, шыл жөндөмі бар екен, танцаға барам деп, оқудан кейін танцаға барып жүрді. Ошыл азырқы күнгі чейін танцада оқудан кейін бейменен машығат. Елинаның мінезі бардық жағынан мағы оқшыр. Себебі тұрышшақ, ерте тұрат, аз ұқытап көп жұмыштарды атқарады. Үйде дағы бардық жұмыштар Елина атқарады. Мен бірінші ұшырда атама. Анткені атам ұшынтып мені чоң өйтқон, тәрбе алаған, атам қолынан келісінше қолдау көрсеткен маға.
Анан эжекеме бийири менен Рансманнага. Анткени Рансманна мага өтө чоң опыт үйрөткөн. Кайерде өзүн кантип алып жүрүш керек.